السلام عليكم les youtubeurs، غنورو معكم و راكم معايا اليوم باش نوري لكم compétition تاع des petites barques avec énergie solaire. C'est une compétition يديروها كل عام. اليوم رانا السبت le 20 ونوري لكم هاد la compétition. C'est des petits bateaux à énergie solaire. دوك نزومي باش تشوفوا مليح. تشوفوا les panneaux solaires. Voilà. Voilà, c'est des panneaux solaires, c'est des bateaux à énergie solaire. C'est une compétition qu'on organise chaque année. اليوم غاشي كبير وخليكم تشوفوا معايا. غاشي كبير اليوم. وهادو les tentes blanches هادو اللي كنتو تشوفوا فيهم، c'est après la compétition كاين réception تماك، مشروبات ومأكولات gratuit. نوري لكم البابور كيف داير. Dus helpt de PSI daar ook misschien wel wat zonder dit te laten varen. Hè, vroeger, 100 jaar geleden op school. En ja, samen Die komen voor volgend jaar niet terug naar Zeeland en dan gaat hij helemaal zonnekracht. Daar hebben we jullie uit. Maar ik wil meteen dat vandaag om een campagne in te luiden, de campagne Schoon Schip, Schoon Water. Dus in feite een landelijke campagne waarvoor de benzine als de achterschipper wordt ingezet. Wat is het doel van deze campagne? Het is om maar ook هادو حراقة هادو، ما راهم في البابور راح يحرقوا اسبانيا. Wat is er bij Rotterdam op precies, zowel op het terrein van de energiehuishouding aan boord als Avec tous mes respects الحراقة bien sûr. Stel dat de jachteigenaren die dit soort deze vandaag gaan concentratie nemen, wat voor bijzondere vragen kunnen ze daaraan stellen? Dat is eigenlijk belangrijk. Het algemene werk die al de afgelopen tientallen jaren veel kritiek op geweest van het Italië, dus die dan bijvoorbeeld in water komen, dat gaan allemaal manieren en jullie testen nu nieuwe verfsoorten die milieuvriendelijk zijn. Maar ik heb begrepen dat ook jullie hoofdmotor op eigenlijk op zonne-energie gaat, dat het biobrandstof op zonne-energie. Ja, we hebben de twee voorzitter met de biodiesel. We gaan eerst nog een test eerst met de bodem op 0 meter. En vanaf dan gaan we eigenlijk vol op de biodiesel varen. En we gaan ook met de rijden. Dus ja, dat ook. Gaat met een kleine volkswagen tegen alle de lang in zo houden. Even mij nog maar en die gaat er net zo'n anderhalve week in. En jullie hebben ontzettend je best moeten doen om hier ook met de boot te verschijnen vandaag. Er moet nog ontzettend veel aan gebeuren om alle bijzondere mogelijkheden van duurzaam omgaan met energie, met de bergen en met water aan boord, om dat dan allemaal vandaag hier in Limburg wel te zien. Ja, dat klopt. Wat ook nog is, de keuken zo energiezuinig mogelijk is. En was nog een L'ambiance extraordinaire. ما عندي ما نقول لكم، حلو شباب غاشي. اليوم c'est magnifique. Dommage مانيش وحدي، sinon نريح لهنايا. Bij het havenkantoor op de Koppenderwaterkaai hier in Middelburg en wordt uitgenodigd door de kapitein om het een kijkje te nemen en u kunt daar ook een rondleiding krijgen. En we hopen later deze middag het officiële start te kunnen geven voor de Zeeuwse Tour van de Beresina langs verschillende havenplaatsen hier in Zeeland. Op het programma staan de komende weken de havens van Breskens, Terneuzen, Wemeldingen, Bruinisse, Brouwershaven en voor Zeelanden de havens in Wolphaartsdijk, hier in Vlissingen, Tholen, eigenlijk alle havens van deze die Zeeland bereiken. Dus هاد la compétition يديروها في كاع les ports, les petits ports تاع la région هادي. هو اليوم c'est لحد هالتنا c'est des petites compétitions bateaux énergie solaire. وعلى بالكم انا البيرة راهي elle coule à flot. Voilà, بوابور les yachts amarrés. We hebben nog ruim 40 minuten voor de finale van de Dutch Open Solar Challenge hier in Middelburg. Kom eens nog even een kort pauze en tot straks. Ze rekenen erop dat de woningen eind volgend jaar 11% goedkoper zijn geworden dan tijdens de piek in augustus 2008. Makelaarsvereniging NVM stelt dat het wel losloopt met de prijzen. Zeker in het lagere segment. Die zijn wat minder gedaald dus. Oké, Koen en we luisteren daar met de laatste minuten van de Koelnotes. Zometeen de laatste nieuwe van Bluff, die heet Midzomernacht. Binnenkort staan ze weer aanwezig naar bij concert. Maar eerst 5 nummers. This time we got it right. Living like an Dolce Vita. I'm gonna dream tonight. We're dancing like in a Dolce Vita. With lights and music on. I love it stayed in the Dolce Vita. Nobody else than you. Inside the night, together with our love again. وهذا ما كان، نقول لكم à la prochaine, ciao.